Ang tangwi INPT party yakarkha. Ang INPT yakarya, ang tini bo INPT o tongo hai se. Tipra Motha bai INPT bole thansa se, bini chobani lama thansa. Tini chini borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol oro ghosona khaikha. Chwngbo Greater Tipraland naio, INPT bo Greater Tipraland naio. Chwng joto thansa se, chwng thansa khe choba khlainai. Takhuk tei bukhuk chwng, chwng sio mo hao, chwng minority wng thangkha. Chwng 100 jon ni 90 jon, 90 jon ni 60 jon, 60 jon ni tini 30 jon wng thangkha. Tamwngwi tini ang nongno muitu khairwna muchungo. Mo buini dophani borok rok, wansa dophani borok rok, hapmang hapmang Tripura ni itihas no sokomorwi tongo. Chwng moni bagwi se ma sichanai tini. Chwng ma nainai chini mokol bai, chini bwkha bai, chini bokhorok bai chwng ma wansuknai. Ang wanjwi takhuk tei bukhuk songbo koyo. আমরা জানি বাঙালিরা নাকি পৃথিবীর সবচাইতে বুদ্ধিমত্তা সম্পন্ন জাতি। A jatini takhuk tei bukhuk songno ang tini borokno bo swngna muchungo. Nong buddhi boro thangkha tini? Bangladesh ni rwkhlai rohorjakmani a kokno norok thaisa phan tini United Nation o thang sarakya. Tripura o onek sangbadik kaham kaham tongo, Bangladesh ni rwkhlai rohorjakmani kokno norok swirakya. Kintu tini chini bubagra songni itihas no bikriti khainani bagwi wanjwi Maharaja tongo hwnwi tini borok swi tongo. Ang borokno sanani muchungo, আপনারা যদি এতই বুদ্ধিমত্তা সম্পন্ন জাতি wngkhai, thangdi norok, norok je swkamajakmani Bangladesh o rwkhlai rohorjakmani, norokni jodi thwi kwrwi hwnkhe, বাঙালি সমাজ chwngno সাহায্য khaide, আমরা আপনাদের জয় করে দেখাবো। Chakla Rusnabad পর্যন্ত chwng segwi phunuknai, nong phan kwrwi khe chwng adai khai phunuknai. Tini wanjwi rok chwng sanani muchungo. Takhukrok, thansa mo thansa hin salaimani, thansa mo kuno chikonsa manwi ya, chikonsa khe wansugwi bo mano, bole som hai se. Jeswk phano mui kaham kaham wngthok, wak bahan songde, tok bahan songde, kintu som kwrwi hwnkhe wak bahan kaham kaham, mui kaham kaham, mungsa thoklak. Chini dophao kwbangma leader tongmano, leader kaham kaham tongmano, Bijoy Rangkhol tongmano, Ananta Debbarma tongmano, Jagadish Debbarma, Samacharan Tripura, ek se barkar ek leader tongo. Hai phano chwng tini bo chini ha kwmajagwi tongo, tamni bagwi takhukrok chwng thansa wngmayani bagwi. O thansa chini tini nango, chwng thansa se mangnai. A som kwrwini bagwi chwng tini bui bai thokokjagwi tongo. Chwng tini thansa wngyani bagwi tam nuk? Chwng thansa wngyani bagwi montri ni godi nugo chwng. Montri wngna muchungo, MLA wngna muchungo. Chwng thansa wngyani bagwi chwng tini wanjwi rok bai thokokjak tongmani nukya. Ha kwmai tongmani nukya. Boni bagwi tini chini bubagra, chini bubagra phaikha, bo saka boro tong, prithibi o takbo bohut rajyo o bubagra borong bo tongo, kintu a bubagra rok chini bubagra hai mic romwi, microphone romwi, sara Bharatborsho ni borong bwskango chirigwi kebo sayako, ano norok phan ridi, ang norok mukto khainai. Tini bubagra phaikha, nwng borokno de lamjak sokya wngnai? Tini jara bubagra thokoknai, a takhuk bukhuk chwngno sanani muchungo. Din kintu agini din kwrwikha. Jug paltok thangkha, wansukmung paltok kha borokni, bubagrano sabo thokogwi tong, chwng joton siwai se. 2018 salo tini oro borom gwnang Bijoy Rangkhol achukjak, chwng bai noi bar meeting khaiya phuru INPT NCT chwng nini joton pal khe vote bwchana kok sawi vote gana phaikhai chwngno soho bokhorok phalwi yakoi thangwi tini thang godi achuk tongma bo chwng nugo. Ang khao dukho nango. Takhukrok sininai, jati borokno sininai chwng sio. Tini onek borok sao, Maharaj thaching ang sai tongo. Phana, ek bai ek jug khaikhe bo dui sing le na. Ang Maharaj saka, Maharaj, prithibi paltok thangkha, ek bai ek jug khaikhe dui wngya, ek bai ek jug khaikhe tin wngo. Tin wngo, tin si nungo, tei khoroksa huijagwi tongo. Chwng bai phai kok sapaio, kaisa dol, kintu bini uklogo tei kaisa bodol huijagwi tongo. Ang saka Maharaj no, Maharaj, amtwi hai khaino chwng bai a bodol kok sabai phano bini uklogo thangwi Maharaj no tam kok sainani, a kok sai dini sanai daginai bo tongo. A borok rokno jati tini ma sininai. Ani bwkhao buitu tongo, Tiprasa rok thwi tongliya, Tiprasa rok sichajak, Tiprasa rok mo phainai chongmari o. Rang chadi a borok rokni vote ridi bubagra ni mari o. Chwng a slogan no se chwng prochar ma khainai. Chwng yakar glak, chwng pok glak, chwng jatini bagwi phaijak takhuk rok. Bul buja buji tang di. Chini miya kaisa committee gothon wngkha, onek chini phan gwnang, seng gwnang samung tangnai takhuk chongrok a committee o jaga manya phan wngkhana. Bubagra kok rijak, phase phase Tipra Mothano, we will build up this party osmosis by osmosis. Jara Ingreji porinai norok sio. Ekdom kaisa kaisa it kaisa kaisa bogwi bubagra mo Tipra Motha party no bo swnamnani bo protigga boddo takhuk rok. Jara tini bo khopjakya kho, wananani kuno karon kwrwi. Ang miya press meet khaikha, ano onek borok khinkra, mo bo Animesh no swnam da, ang swnamya takhuk rok. Abo sob bubagra swnamwi ano reading porinan rohorkha. Ang bubagrani tolani leader, bini uponeta, bubagra ja sao ang abo khainan baddo. Bubagrano ang abain tini dukho nangma saka, bubagra, ang general secretary wngnan muchungya, ano nwng pod ni nor di. Ang sadharon primary committee ni member phano ang ani bahan tei bwthwi bokhorok rwui ang Tipra dopha mwthangnan bagwi ang samung tang thanai. Nwng ano mannai, pod ani thani kotor ya, pod ani thani kotor ya, ang general secretary wng phaikha ani NCD bodolni, ang thansan bagwi abono swbai rwkha. Tini INPT party bai ani kuno dukho kwrwi, kuno kok banglaima kwrwi, Sir Bijoy Rangkhol nischoi oro achukjak swngdi. 11 mas tei waisa INPT phirok phaiman pore ang ekta din ano ei pod ridi hinwi ang saman kwrwi, ang challenge janogwi nokno sao, nok swngmano bono haite. Takbo INPT party, chinin party, a party ni mari tongo. Ang prochar khai phaio. 3 mas jokhon o party ni prochar ni sujug mankha, ang INPT party ni mari ni kok sai phaio. Bini laibuman kok sai phaio, chwng abono pokmaya. Chwng jodi Bijoy Rangkhol pokkhai, chwng chini dophano pokmani soman takhuk rok. Mo borok rok kwrwi phuru, chwng muitu mannai, bongni samungno chwng muitu khaiwi, chwng muktwi hui kintu dophan samung ma.